Пістің редакция хакас литературазына хайығ айландырып, удаа писательлерге, оларның чайаачы тоғыстарына чарыдылған кӧзідіглер тимнидірбіс. Сағысха кирзе, сірер, аарлығ кӧрігҷілер, хакас нымаан, чоохты алай кибелісті бе халғанҷы туста хаҷан хығырғазар? Пу кӱннерде бе алай 10 чыл мының алнында? Хайда произведениезін ал полза, я, ол пісті ӱгретче иң пастағы ол чир-чайаанға хыннарға. Чир-чайаан, пістің ӧбекелерібіс хайди санаҷаңнар? Піс чир-чайаанның палаларыбыс, я. Хайдағ чирлер ӱбірер, я, ай синох син кӱстіг поларға кирексің. Ағаа ӱгретче амғы произведениелер. Сынында пу Айдоллахтың омазын ӱзӱрзе, анзы сынында хайхатча, я. Пӱӱнгі кӧзідіг ідӧк хакас литературазына чарыдылча. Че ӧӧн сурығ хоос литературазы хығырығҷыларға улам чиит тӧлге хынығ ползын тіп ниме идерге? Сағамғы туста чииттерге чайаачы тоғыстарны пасха-пасха оңдайлар хоостыра читірерге кирек, санапча Хакасиядағы ӱгретчілер узын кӧдірҷең паза тилітчең институттың тоғынҷызы. 4 чыл мының алнында пу институт Хакасиядағы писательлер пірігізінең хада «Писательлер олғаннарға» тіп чапсых чӧрім иртіргеннер. Пӱӱн піс аның салтарларына тӧстене хакас литературазының таңдағызынаңар чоох апарарбыс. Проект 3 чыл иртіріліп, я, ам піди кӧрзе, тус ирт парыбысты. Ағын суғ чіли ағып. И вот ам кӧрзе, я, мында орын тӱс парғаннар. Аймах пасха кізілернің хайдағ-да, ниме, хыныстары, хайдағ-да, ниме, хынчатхан кӧңнілері. Мин оларны адапчам ӱгретчілер, ӧӧнінде литераторлар, орыс литературазының, хакас литературазының ӱгретчілері, ӱгренҷілер, сарбахтар, олған-узах школаларда ӱгренчеткен, паза писательская организацияның членнері, Хакас писатель организациязы. Уғаа ӧткін хайынғаннар, и піске полысханнар, адап пирем мин оларны. Юрий Анатольевич Иванов паза Галина Григорьевна Казачинова, ол туста 14 чылда олар устаннар, ниме, Людмила Костякованаң хада ол тоғыстың, Писательлер союзының. Анаң соонаң піске полысхан Альбина Васильевна Курбижекова. Иди прай пір чирге похти, я, прайзының, ниме, кӧңнілері пірігіп, профессиональный интерестер пірігіп, ол проект чӧрімге сыххан. 3 чыл аразында тоғыс илбек иртіріл парған, піди ам кӧрзе. Ам сағынчам, хайдағ андағ улуғ, ниме, кӧп чон араласхан анда. Сан пиріс кӧрібіскенде, я, ниме, 5500 пала араласхан проектте. 40 азыра школалар республикадаң. Ӱгретчілернің саны 450-ге чағдапча. Піди алғым иртірілген чӧрім полза даа, прайзы анда араласпин халған. Ол санда хайзы хакас школалары. Ағаа хоза пу чӧрімнің тоғызынаңар ӱгретчілерге ле нимес, іҷе-пабаларға, библиотека тоғынҷыларына паза пасхазына даа хынығ полар алғым пілерге паза хынзалар чуртаста алай тоғыста тузаланарға. Пу проектте, я, хакас школалары уйан хайынғаннар. Но минің сағызымда, хакас школаларында уроктар иртче хакас литературазынаң. Может, аның сылтағлығ ол. Но мында пістің пу проектте, я, ӧткін араласханнары чалтырама ӱгретчілер. Вот мин оларны адим. Елена Григорьевна Карачакова, Калининдегі школадаң. Фаина Фёдоровна Майнагашева, Кызластағы школадаң. Олар прай проекттің аралазып, я, ниме, тигілек столларында араласханнар, опытнаң ӱлескеннер. Олар иртіргеннер уғаа хынығ пу рюкзачок школаға килзе, анда алғым хайдағ-да, ниме, наука-практикалығ конференциялар иртіргеннер. Мына пу проект хоостыра. Но хайди тирге, саннығ ла, саннығ ла. Пірее пис-алты ла ӱгретчіні, я, то есть пис-алты ла школаны пӱӱн адап полам. Анаң андар минің сағызымда, кӧрізімде піди ам ӱзӱрчетсе, я, чоохтирға чарир, хакас палалары, я, ол проекттің істінде, я, чахсы піди ӧткін хайын полбин халдылар. Хакас тілінең пазылған чоохтарны, кибелістерні тізең, тілібісті пілчеткен не кізі хығыр полар. Аннаңар пу чӧрімге тӧстене, аны хакас школаларында ӧнетін иртірзе, артых полбасчых. А ол проект ноо нименең, ниме, хайди хынығ полған. Проект аптан минің кӧрізімнең, аның істінде полған істіндегі проекттер. Кӧзідімге алза, істінде аның тоғынған рюкзачок писателей Хакасии, книг писателей Хакасии, алай аның адап салғаны Илья Прокопьевич Топоев, книгаларның хапчағазы. Аның істінде иртірілгеннер кӧп-кӧп саннығ аймах пасха марығлар. И, ниме, уғаа чахсы ирткеннер, я, марығлар. Пастағызына Хакасияда піс аны кирібіскебіс ӱгредіге. Ол комикстер марығлары, манга алай марығлары. Но нимедір, комикстер олғаннар хоостапчалар Хакасиядағы писательлердің книгалары пастыра. Ікінҷізі, Хакасиядағы писательлердің книгалары пастыра. Ікінҷі марығ, видеоклиптер суурчалар олғаннар. Иди, ниме, уғаа ӧткін араласханнар пістің, ниме, аалдағы школалар ол санда. И пістің пір ӱгренҷі Артур Гольцман, аның видеоклибі пастағы орын алып, ол режиссёрский факультетке ӱгренерге Санкт-Петербургса парыбысхан. Мында таныхтап саларға кирек, пу Владимир Балашовтың «Чалғыс хыстың сӱріні» улуғ чооғы хоостыра суурылған фильм 22 клип аразынаң иң артығына саналған. Артур Гольцманға пу чӧрімнің марии постың сағынған сағызын толдырарға полыс пирген. Холостому плохо везде, а женатому только дома. Мне стыдно было смотреть на неё этим утром. Отчего? Паза полған алынҷа марығ, хоосчылар, то есть иллюстраторлар, книгалар хоостыра. Аны прай тоғынғаннар и паалааннар профессиональный жюрилер тоғынғаннар. Паза иртіргебіс піс конкурстар, писательлердің интервью алары. Паза писательлердің книгалары хоостыра кічіг книгачахтар пазары. Пос полталарын сағынары, пос тексін тоғынары, ол адалча интерпретация, авторның тексін. Паза иртіргебіс піс ноо ниме. Піс иртіргебіс паза уғаа чапсых мына мындағ номинация конкурстың. Ол пу алған сарыхты трансформировать алай алыстырғабыс пасха сарыхха. Кӧзідімге алза, піс кирібіскебіс мындағ номинация. Чоох сарыхты алыстырыбызарға ойынға алай сценкаға. Ну, ниме чоохтирға сағынчам. Пістің палалар таланнығ палалар. И прай пу номинациялардаң, аймах пасха конкурстардаң, я, прай олар аны толдырғаннар маңнаныстығ. Салтарлары оларның полған пызығ. Пістің палалар прай анаң тоғынарға, я, уже чит парғаннар. Ноғадаңар ол піске уғаа тың кирек полған. Пӱӱн прайзыбыс піс пілчебіс, оңарчабыс. Чаҷын культуразы алысча. Піс прай чаҷын культуразында ӧскебіс. Бумажная культура, книгалар хығырчабыс. Бумажный, чаҷын форматтығ. А пӱӱнгі палалар, пӱӱнгі сарбахтар, олар тоғынчалар пасха и ӱгренчелер пасха культурада, ол адалча информационный культурада. Аннаңар психологтар, я, ӧӧнінде іскер, ниме, кидеркі психологтар тіпчелер, сағамғы паланың сағынчатхан оңдайы файловый, клиповый. Пала одыра ла, я, пір ле тоғыс итпинче, пір тиңе пір туста ол ӱс-тӧрт тоғыс ит одырча. То есть сағамғы туста пістің палалар ӧсчелер, тыыпчалар как универсальный кізілер. То есть прай саринаң таланнығ кізілер. Анаң андар оларға, я, мына мындағ туста пирерге кирек ындығ ох формат, аймах пасха оңдайлығ тоғыстар. Мин мына мындағ кӧзідім пирем. Телекейдегі палалар сарбахтар. 40 проценті олардың хынчалар комикстерге. Ну, піс ноға тоғыр турарбыс? Чолдаң тастыхти. Конечно, піс хада парарға кирексібіс. Хакас писательлерінің кинделері хоостыра иртірілген марығда ӱгренҷілер уғаа ӧткін араласханнар. Иң кӧбі хоостар паза комикстер чайирында полған. 199 тоғыс, 50 интервью, кічіг кинделер пазары 20, чоохты ойынға айландырары 25. Чиңіс тутхан палаларның аразында жюри хаҷан тоғыстарын кӧргенде, я, жюри чапсаан. Пістің профессиональный хоосчылар полғаннар. Паза, ниме, ИЗО-ның хоостыра методизі полған. ИЗО-ны курировать полчатхан. Олар тееннер, профессиональный даа хоостаптырлар. Ниме, ну, кӧзідімге алза, 22-ҷі школа, 11-ҷі школадағы ӱгренҷілер, ол пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орыннар алғаннар. Адап пирерге сағынчам Асхыстағы, Асхыс аймағында лесоперевалочный школаны, Новостройка тіп адалчатхан ол школаны. Но пасха даа школалар. Но тоғыстары, я, уғаа хынығ. Чапсых тоғыстар. И олар килістіре ит салғаннар. Пірее олғаннарның тоғыстары, но олар сыйыхха турбааннар, но анда хайди, олар кадрларды, ниме, чахсы итпин, хоостыра чіли хоостааннар. Но хайзылары уғаа чағын комикстерге, вот ол тоғыстар махталғаннар, паза пастағы, ӱзінҷі орыннарға сыхханнар. Мында кӧрчезер 8-9 класстар аразында пастағы орын алған тоғысты. Аны Ағбандағы 11 школаның ӱгренҷізі Мария Копятина саблығ поэт Валентина Татарованың «Ах пӱӱр ине» киндезі хоостыра чайап салған. 10-11 класстар аразында Ағбандағы 22-ҷі школаның ӱгренҷізі Анастасия Поврезнюк пастағы орынға турысхан. Ол Юлия Тарабарованың «Мӱндіргес мончыхтары» чыындызы хоостыра чайалған тоғыс. Хайди кӧрчебіс, кинделер хоостирға тимде устар парлар. Піс мониторингті иртіргебіс. Хайди даа, хайдағ, ниме, писательдің произведениезі иң пӧзік, ниме, ӱгренҷілердің аразында тузаланча, ниме, хайдағ аның иң пӧзік, ну, чоохтапчабыс піс, востребованность, я, киректелче. Так вот, пастағы орынға писательлердің аразында сых парған, орыс тілінең пасчатхан писательлердің сых парған Юрий Чертинский. Аның сарбахтарға пазылған книгалары. «Ханский посох», ну, и анаң даа пасха книгалар. Юлия Тарабарованың, ниме, кибелістері. Хакас писательлердің аразында и Паин Сааны мин хайди чӧрзем, и Казанаеваның, ниме, кічіг класстарда, ниме, Татьяна Фёдоровна Казанаеваның, аның кибелістерін адир чӧрзем мин, и Илья Прокопьевич Топоевтің книгаларын. Ну, андағ нимелер кӧп, андағ писательлер. Хайзылары киректелген ӱгренҷілерде. И олар удаа ол книгаларды алғаннар. То есть андағ мониторинг пістің парған. Мин сағынчам, конечно, писательлернең хада піс тиглек столлар паза вебинарлар илееде иртіргебіс. Ӧӧн сурығ пістің ӱгретчілернің мынаң мындар чахсыландырарға олғаннарға пасчатхан произведениелерді. олғаннарға. Хайдағ произведениелерді олған книгазы санирға чарир. Хайдағ произведениелерді, ниме, хайди оларды пасчалар, паза хайзын хайығ салчалар пістің писательлер. Олар аны прай сизінгеннер. Хайдағ произведениелерді олғаннарға, хайдағ темаларды пазарға чарир, паза олардың аразында хайдағ темалар. Но иң ӧӧн тема, я, иң ӧӧн сурығ, хайзы палалар теелгеннер, ол постарының тиң палаларның, олғаннарның чуртастарынаңар пасчатхан книгалар. Андағ тема пастағы орында полған. Ікінҷі орында ол приключенческий, ниме, произведениелер. Ӱзінҷі орында мындағ тема сыххан, ниме, хайди аны адирҷых, борьба за справедливость. Вот иди. Прям пістің иди адал парған ол, значит, хайди кізі, ол пу сидік ситуацияда позын пӧзік тудынча. Позының пӧзік пілінізін кӧзітче, паза позының пӧзік кӧңнін кӧзітче. Хайди пӧзік тезіглерді ол кӧзітче. Вот хайди позын, я, ол, ниме, ну, гражданский саринаң пӧзік тудынча. Андағ темаларды олар іскер алғаннар. Ідӧк ӱгретчілер аразында кӧп чыылығлар, семинарлар полған, анда улуғ сурығ турғызылған: хайди пӱӱнгі кӱнде чиит тӧлні хоос литература тартарға. Піс хығыртхабыс ікі хати, 15 чылда, 17 чылда, Москвадағы университеттің доцентін, Хакасияның улуғ профессиональный нанҷызының, пістің институттың улуғ нанҷызын Елена Станиславовна Романчеваны. Елена Станиславовна Романчева, ол полча ӧӧн автор, ӧӧн методолог, сағамғы стратегияларны пасчатхан. Хайди наа оңдайнаң хығырарға пӱӱнгі кӱнде, 21 чӱс чылда, книгаларны. То есть электронный оңдайнаң хығырарға, аймах пасха форматта хығырарға. И вот Елена Станиславовна Романчеваны піс хығыртыбыс, пос кӱзінең піс аны иртіргебіс, ол, ниме, регионнар аразындағы семинарларды, ӱгретчілер ахчаны тӧленнер, піс иди хығырып алғабыс. Елена Станиславовна ікі хати пістің прай ӱгретчілерді, литераторларды Хакасияның ӱгретібіскен наа методологияға. Анаң андар толдырарға ол пу конкурсный заданиелерді, алай итчең тоғыстарды, идер тоғыстарды палаларға сидік полбаан. Ӱгретчілер маңнанғаннар пір туста ӱгретіп одырарға, оларды ап тирге наа технологияларға. А сірер ам сизінче поларзар, Ағбанда даа, ниме, піди, хайди тирге, ӧткін тарапча мына мындағ технологиялар, флешмоб технологиялар. Сірер аны прай киречі полчазар. Ноға даңар, кӱскӱзін, чылығ кӱннерде, я, тасхар парчатса, ӧӧнінде центрҷе, Щетинкина орамаҷа парчатса, піс ол пу литератураға чарыдылған памятниктернің хоостары хыринда, я, палаларды кӧрчебіс. Олар анда, я, ниме, концерттер, ниме, ойыннар иртірчелер, театральный ойыннар. Вот ол флешмоб технология. То есть ӱгретчілер палаларны алчалар и парта кистінең сығарчалар тасхары. Андағ технологиянаң пӱӱн тоғынча прай кидеркі школалар. Сағамғы наа искірігліг культура тузында, интернет тузында пістің чиит тӧл тиксі телекейдегі чииттернең пір тиң халирға кирек тіп, Россиядағы ӱгредіг оңдайын кидеркі ӱгредіг оңдайына чағыннатчалар, тіпче чон ӱгредиинің отличнигі. Пу Хакасиядағы писательлер олғаннарға адалған чӧрім тізең чахсы кӧзіткен. Пістің чииттерібіс ол наа халых чуртастағы культурада чідірінминчелер. А Вальдорфский школаның, ниме, ӧӧн оңдайы, ол пала хынарға, пала хынарға. И иң кирек наа технологияларға ӱгредерге, аны тимнеп саларға школаның істіндӧк, улуғ чуртасха прай кӧнікстерге тимнеп саларға. Бизнеске, экономикаға, ол пу чирде хайди рынокта позын тудынарға, позын хайди ол чуртасча апарар, и апарарға кирек маңнаныстығ, уттырбасха кирек конкуренцияға. Иди, я, ниме, сағамғы кидеркі школалар анаң уғаа алғым тоғынчалар. Алай, ниме, кӧзідімге алза, пасха школалар, пасха, ниме, кидеркі школалар. Олар тарап парған, ниме, сағам тиріглер, я, мына мындағ методика тиріглері. Адалча квест. Квест ол пу ойын, алай приключение. Палалар, я, ӱгредіг заданиелерді тілеп, тап, ойнапчалар. И ол туста, я, пір саңай олар, ниме, ӱгреніп одырчалар. И 10 чыл Россияға кір сыхты уғаа хынығ технология. Вот мин сағынчам, мына пу, мынаң мындар пу, аның, пістің проект ағаа полызар анда кірібізерге. Ол технологияның ады «Тискер школа» адалча. Западта ол 20 чыл как тоғынча кидеркі школаларда. Пістің ӱгредіг системаға Россияда 10 чыл как кірче ол. Саналча чиит технология. Пілдістіг, кидеркі хазналарда чуртас сині пасха, пісті олох чолҷа кӧстеп апарчалар. Аннаңар чиит тӧлні оларның ӱгредіг оңдайларына кӧніктірчелер. А кидеркі школа мин, ниме, оларды кӧзідімге алдым, ол западтағы школалар. Западтағы школалар, я. А пістің, ниме, ам хазна стандарттары, я, пазыл парған ноға-даңар тиңнес парарға. Информационный культураны, ол же, олар, ол алынҷа полбас. Ол піс андар уже кір пирдібіс. Аннаңар пістің пір хайдағ-да, ниме, информационный чазыда чуртапчабыс піс. Прай, ниме, піліс асых пістің, хайдағ-да тудулар, хадығлар чоғыллар, то есть хайдағ-да границалар чізе. Піс ам пір поледе чуртапчабыс. Ағаа, ниме, кӧстепче интернет, аның пайы, аннаңар мин сағынчам, ам технологиялар, олар пісер уже килчелер, алғым килчелер, алғым, ағаа тоғырланарға чарабас, сағынчам. И ол технологиялар, сағам пісер килчеткен, ол піске поларға кирек полысчылар. Прай саринаң полысчылар поларға кирек. Ол санда хакас тілін пӧзік синде пілерге, ӱгренерге, и хакас литературазын ӧтіре пілерге. А пістің же ол 53 книганың, ниме, чарымы книгалары хакас тілінең пазылған книгалар полған. Чарымы, значит, орыс тілінең, чарымы хакас тілінең. Анаң анда рюкзачоктың істінде чӧргеннер ікі рюкзачок. Пірсі хакас книгаларының рюкзачогы, а пірсі орыс книгаларының рюкзачогы. И прай марығлар, я, иртірілген идӧк ікі тілінең. Че хакас тілінең пазылған тоғыстар ас полған, тіп ӱлескен писательлер олғаннарға чӧрімнің устағҷызы. Ачырғастығ иди аралас полбин халғаннар, а Хакасияның школалары, мына пу комиксті, алай манга адалча, ол литература оңдайы, я. Оларны прай уже алтап парыбыстылар. Олар, ниме, алынза парчалар. Прай Ағбан городтағы школалар, ниме, Ағбан пилтірі аймағындағы, Баграттағы школалар, прайда тиксі, ниме, Хакасия араласхан. Даже Орджоникидзе и Шира районнардаң килгеннер, ниме, тоғыстар. И олар парыбысханнар алнынзар, и, ниме, олар мынаң мындар узаратчалар и тиреңнендірчелер пілістерін. А сағынчам, хакас школаларында ам аны хатабох иртірібізерге, алынҷа семинарлар иртірібізерге профессиональный, ниме, ӱгретчілердең хада. И олардаң хада прямо ӱгредіглерді, ӧнетін ӱгредіглерді ӱгредерге ӱгретчілерді. Хайди пу хоостаан текстердең тоғынарға, алай ба пасха сарыхтардаң тоғынарға, пасха оңдайлардаң тоғынарға, наа технологияларны кирерге. Пу литератураны ӱгренчетсе. Ол прай ниме иділче нименің ӱчӱн? Хакасияда тоғынчатхан писательлердің, поэттердің чайапчатхан произведениелері ӱгренҷілердің аразында олар прай таныс ползыннар. Олардың аттарын прай ӱгренҷілер пілзіннер. Пістің хакас литературазы ӧңнензін, ол аның ӱчӱн иділче ол тоғыс, минің сағызымда. Піске тоғыс хоостыра хакас школаларының пірсінде поларға киліскенде, литература уроктарын 30 азыра чыл апарчатхан ӱгретчінең чоохтазып, чииттер амғы писательлернің хоос тоғыстарын хайди хығырчалар тіп пілерге хынғам. Ахырсымнығ сурығ тіп сағынчам мин пу сурығды, сірернің сурығларыңны. Халғанҷы тустарда хакас хакас тілінең, хакас литературазынаң пос алынҷа хығырар оңдай палалардаң аар пар сыхты. Ибде кӱстенминчелер хығырарға, итпинчелер. Ол анаң уроктарда даа пістің ол сидіксіністер, ағырсымнығ сурығ ол пістің. Пістің хынминчең писательлер пір полбасха кирек, полған на писательдің хайдағ-да махтағлығ сарилары пар, кӧзідімнер алар, андағ произведениелер пар, полған на произведениеде табарға чарир хайдағ-да посха кирек нимелерні аларға. Че кӱстенчебіс школа синінде пістің пу классиктерні, Василий Андреевич Кобяковтың произведениелерін, Николай Георгиевич Доможаковтың, Михаил Еремеевич Кильчичаковтың произведениелерін школада оларға сирт саларға, школа соонаң ікінҷілестіг оларның хығырары. Аннаңар школада кӱстенчебіс оларны программа хоостыра даа читіріп аларға. Олар паза ундутпас, пастарында халар иде ӱгрет саларға тіп сіренчебіс. Ол школьный рюкзачок чӧрімні мынаң андар узаратхан полза, килізерҷік тіп сағынчам, чарасчам. Ол сағыснаң пістің школадағы палалар даа танызыҷахтар, оларның тоғыстарынаң. Ол чӧрімні узаратхан полза, сағысты чарасчам. Чоохтирға кирек, сағам прай даа школаларда кирек пір синде. Олаңай чуртаста даа хоости пазылған чоохтарны, кибелістерні піс хығырбин сыххабыс. Аннаңар хоос литератураны аймах пасха оңдайларнаң читірзе, чахсы ла полар. Мин ікі хати чоох тутхам паза, ниме, опытнаң ӱлескем пу проекттеңер. Тывада наука-практикалығ Россия синінде иртірілген конференцияда. Олар анаң матап ағаа чапсып, олар идӧк проект пасханнар. Адап салғаннар олар піди: Туваның писательлері олғаннарға. Мин сағынчам, ниме, чарир аны узарадарға. Пу тюрк чоннарның писательлерінің аразында. Мына мындағ проекті. Ол полар регионнар аразындағы проект. Алтай, Тува и паза Хакасия. Вот андағ чолы аның пар узаратчаң. Че писательлер организациязы, анда, ниме, ӧткін хайынча Юрий Анатольевич Иванов, ол пу проектті тастабинча, институт аны тоос салған, 2 чыл как. А Юрий Анатольевич аны узаратча. И ол аны городтағы мында апарча, паза Саяногорскта ол аны апарча, и пасха даа городтарда. Кинде иң чахсы нанҷы сӧстерні ундубин, піске хоос литература удаа айлан турарға тус табылзын. Чииттерні ол кирекке прай пар оңдайларнаң кӧніктірерге. Хоости пазылған чайаачы тоғыстар сағыс кӧгізібісті алғытча, аймах чонның писательлерінең танысса, ол чоннаңар кӧп піліп, іди ынархас чолы, амыр чуртас ӧзені салылча нимес пе зе.